Ọ ghi tobọ vbe ọkhọnmwọ gha fi, a gha sẹ ọmwa gberra ọvo. Ẹye na gu dia o, agbọn o. Ma vbe ne ọmwa ghẹ fi, ọ ghi tobọ vbe ọkhọnmwọ gha fi, a gha sẹ ọmwa gberra ọvo. Wa ma do ghe, ikhẹko bu agbọn gbe, a gha sẹ ọmwa gberra ọvo. Ena khuin, a wẹ zẹdẹ ma ru. Te ọghe nọ. Mẹ wa hẹn ghẹ, ọtuẹn ni vbe ogievbi iyuẹ ni, ọ wa rhunmwuda nọ wa lo ẹmwẹ nian na na. Amẹ ọghe ne ẹmwata nọ rrọọ, te iran wa lo mwẹ vbene a ghi ta khin. Mẹ sẹtin wan mẹ rhie ukpu ye okhuo owa. Egbe wọ mẹ, iran wa lo mwẹ vbene iran vbe miẹn. Ẹ, vbe erha ikha? Erha mwẹ, tọ mẹ ta. Ọkhọ nẹ rhie mẹ wa do wa vbe iran khian gbe imuan, ẹ mi rhọkpa ta, rhọkpa ta wẹ, u ma yin sẹ, ọ sẹ iran na gbe. Ẹ vbe erha nian. Ogievbi iyuẹ ne u rhunmwuda ni, ọmọ a gba rriẹ, erha gha khin, irẹn ghi yin vbe na wan nọ mwẹ ni, ọ wa gba. Hey! Ifẹko. Hey! Iyẹn je mwẹ wẹ do na vbe ada ne eha na. Wẹ ọ sẹ wẹ na wa kpa vbe owa rre. Wẹ na wa mu iyẹn je mwẹ a dia ada ne eha. Ọ na do a ne iyẹn je mwẹ. Oh, mama ni yin je, ma ni yin, mama, vbe a khin do a ni yin je ba. Ma ni yin, ma ni yin je. Jọbọ gu mẹ ne ọ ma ma. Wa ni tama, ima wa ni yin iyuẹ sẹ. Ima wa ni yin iyuẹ o. Iwu iyuẹ wu rhunmwuda nọ. Bọ la wẹ gbe nẹ. Mẹ mwẹ wu wẹ. Lare, lare. Ọna je. Iye mwẹ ghẹ wẹ. Wẹ Ifẹko. A di owa. Egbe wa vbe họn ẹn na. Oh, eso na, ọmọ ma te ni rhọkpa. Ye hi ya. Ma te ni, ne u ya fa gu ma uzu ọgbe. Iyẹn iyuẹ wa, ẹ wa na sẹ, ẹ wa gbe. Ame we wu me fe. Ẹ i ka wẹ, u mọ wẹ wẹ fẹ fẹ fun. Wa zẹ. Owa dẹ na. Irẹn la owa na vbe na. Emwi ne ọ ya la owa na, ọ ya na, ọ ya. Ẹ ghi Ifẹko. Ọ sa. Aro dọn wa ya rre ọnẹ la rhunmwuda dee. Ade! Wẹ na bu awa nẹ, vbe okoko a gbe mu mọ. Iye. Kualẹ. Ikhue. Wẹ ne ma wẹ ku gu egbe lo fẹn na. Ade, ade. Ugbo vbe huan. Wọ ne okhuo ni Musa yan wẹ. Ade. Ni tọ ni khuẹ. Ọmọ mọ di ma mọ. Ọmọ mọ di ma gbe fọ wẹ. Ẹye na gu dia vbe agbọn. Orhu ọkpa rẹ ima nọ ka sẹtin zẹ egbe oya ne iran rhie nẹ. De ne erha ghi ta yọ yi. Ah, erha mwẹ ma kha ghi iran wẹ emwi dandan mẹ. A dobọ miẹn ghe te iran khian gbe imuan vbe ẹkẹ ne erha mwẹ ye. Ọ wẹ I ma yin mwẹ ne ọ ma, ọ sẹ ne iran ma mwẹ. Emwi na gbe vbene iran ma mwẹ. Da kha ima ma emwi, a ma san a ya ma mwẹ emwi. Hẹ. Egbe wọ. Baba. Egbe wọ. Ẹ tu zigan vbe họ. Ọ na miẹn na, wa ru emwa na. Ẹ, dọe, ma dọe, ma rhunmwuda wẹ rre, u do gbọgbọn mwẹ, ẹ na rre, Ifẹko, wẹ ye. Wẹ ye se, oyibo ebe uwi ọre. Vbe wa rra mwẹ, I khian miẹn. Ẹ tu mi. O, I ma na vbe azan gba zẹ emwi emwa, avbe rhunmwuda na, I ma ọnii iran emwi ne ima eva khian gba. Ọna oyibo, u kherhe ban, ma wẹ sẹ emwi ma gha guan, ma ya zẹ kpẹre ma ye guan. I khian mu ẹghẹ ne ọ bun kpe. Ah! Vbene a khuọ, uwẹ yin ehọ. Ọ wẹ irẹn miẹn obọ. Rhie ẹghẹ ne ima. Ah! Mẹ tu wẹ ya. Iran khu evbo sẹ khian, lele wo obọ te vbe aye. Ya ya wẹ, uwẹ ma. Ọni sẹmsẹ, ọ oyibo. A rrie owa, ya do miẹn irẹn ma. Ghe, e jealousy, ọ worry wẹ. Rhunmwuda wẹ, I ma khama ghi wẹ mwẹ wẹ, ọ worry wẹ jealousy. Igbọvọ ni ọ khan gbuẹ. Igbọvọ ni ọ khan gbuẹ, sakasaka ọ khan la wẹ egbe. Wa o, wa vbiẹ mwẹ mwẹ. Uyi gue ma, do a rrie owa, ya do miẹn wẹ, ya do miẹn wẹ ma zẹ. Ya rrie owa. Ogbọvọ ọre ọ lọghọ ẹre. Ghẹ, ẹ rhie obọ ẹre, ẹ rhie obọ ẹre. U ma ọtẹn nọ dẹ. Edevọn uhunmwu ya nẹ. Ọ ma rhie obọ. De iyan ghẹ winna nian, Osanobua kpa rẹn. Ẹ rhie obọ ẹre o. Ọzọ ne ọzọ gele wa, wa o wa. Iyan wẹ winna. Wa o wa, wa mwẹ mwẹ. Hey, shut up! Yọ gba gunu ẹ. Uyan wa mu mwẹ rre oya. Ọkpa wa rre ba tie ẹbọ, wa tie ẹbọ ni sẹ ni sẹ ni. Lọ ya deba, deba, deba mẹ a mu ẹre ovbiẹ. Dọlọ ma yi igwe ẹvbo na. A yi igwe. A yi igwe na. Ọmọ ọkpa ẹrọ ne ọ ma mẹ. Ikun, ẹ tu wa wẹ ikun. So, gu mẹ nọ kọ ni, mẹ ma sọ tie nọ diọn nọ lẹ ne okhuo. Wa o wa. Ẹbọ lọ ghi a. Wa mẹ mẹ. Wa wa jẹ mọ, a wu ki nọ wa, wa, wa. Ẹgbẹ wẹ. Jealousy. Wa o, wa eva, wa eva bibi wa. N dan nọ mama mẹ, wa ma. Ẹghẹ ne I na fi obọ ye emwi nọkpa na rhie ẹre, emwi ne ọ ya ye. Uwa, Obọ wa di fuẹko na, obọ wa gele da ẹvbo gberra ni. Wọ vbe tọ na. Ọmwa ne ọ ma ru sẹ fuẹko ye vbe owerra, arọ ọkpa rre ẹvbo na ne ọ ma ru sẹ ne u ye gberra wa ya fi ya dee. A yo erha o, ifuẹko. A ye ẹzẹ o, ifuẹko. A lele ẹvbo owa o, ifuẹko. Ya sẹ egbe uko kherhe, keke vbe ọghe ovbi erha, ifuẹko ye obọ jale ya. Ẹ o, mẹ dede mẹ, I dede blame okherha ni yeye. Ẹ o, ikun okherha ni gui, ifuẹko kun. Ifuẹko ni kun gbe, ifuẹko furre egbe. Ẹ o, vbene mẹ wa ye na, ọvbokherha mwẹ wa viọ ukpọn mẹ. Ọ wẹ, ivie rẹ ọkpọn na, ọ viọ ukpọn, ovbi erha mwẹ mẹ, ọ wẹ ivie ọkpọn na. Ẹ wa nọ ghi wa gbọgọ yọ hu. Ọ gbọ mwẹ mwẹ, agbọgọ kuku. Wọ sọ na. Ẹ gha agbọgọ, gọe, ne I tama. Ọmọ mwẹ ye ẹre u khin. Osanobua ne ọ sẹ wẹ wẹ ijuẹ ye rre agbọn. Ọ ma ye vbe ifuẹko. Ẹre ye, I ye fia. Gọe, erha ọkpa nọ vbe mwẹ, ọ ma rre agbọn, ẹre ọ sẹ, ẹ do bu emwi ọ ye. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Ọ wẹ ne I mu egbe ne iran te do gun ẹvbo ukpo nọkhua vbe ne kherhe. Ne ọmọ ọdún náà kọkọ rẹ. Irẹn wa nọ. Ọni wa zigbe ne ọ mu mwẹ sin na wẹ, ọ khẹke ne u do gun mwẹ ghọghọ. Ọ ya vbe rhulẹ sẹ eke ne u ye iran wo rhie ugbo. Ọni nọ wẹ rhie do ya wẹ mi gu ọtẹn ne kherhe wẹ vbe ukpo, ẹ wẹ ghọghọ yi. Ẹ wẹ ghọghọ yi. Iya, ọ ma sẹ na ghọghọ yi. Akpọ mwa ru ẹgbe. Vbọzẹ? Ọzuọ, ẹ u khin, ẹ we, ukọngbe. Ukwe mwẹ ma. Ẹ nu wẹ tie ọtuẹn wo ko, a de do gu ọtuẹn nọ tie ọghọghọ. U rhie ọtuẹn ne kherhe ya wẹ vbe ukpo. Wa hẹ, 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 ẹ mẹ na vbe rhie owu, ke ra vbe kọ o, irhiọ ye mwẹ lele do a nọ mwẹ ne u miẹn. Odẹ wẹ u ghe te imẹ kọan. Mẹ mama uwu egbe. Mẹ i sẹ do, I khama ọtẹn mwẹ wẹ ne ọ mu igho mẹ, I ya mu ugbo nọkhua. Irẹn mu igho nini mẹ, mẹ do ya rhie okhuo vbe ẹvbo na, I do ya rhie ifuẹko. Uwẹ gu mẹ ma mẹ, uwẹ ghe te imẹ kọan. Ọ na wẹ vbe ẹvbo nian. Ẹ, do wẹ ka tọ nọ na. Mẹ ma rẹn wẹ rhunmwuda igho na nian, ẹ wa na mu egbe gbe otọ nọ tuẹn. Ọ ma, igho te vbe ọ khian rẹn. Sokpan ne imẹ ya baba vbọ, emianmwẹ bun gbe vbe Ẹdo. Wa khian rhie okhuo nian, ọ mu igho nuẹn nẹ, ẹ ya mu ẹwaẹn fua ne u ya rhie okhuo vbe Ẹdo. Ẹmwata nọ. Ẹ ya mu ẹre. Awa, sokpan, ọnii ọ zẹ ne imẹ na ta wẹẹ, mẹ rhie okhuo vbe Ẹdo. Mẹ koko igho ni, I ya die Ẹdo, I do rhie ifuẹko, I ya die ẹvbo na, I do rhie ifuẹko. Ifuẹko mẹ ye Ẹdo dẹ nẹ. Ne I rre Ẹdo, ọ mẹ mianmwẹ, ne I rre igue emwa na, iran mẹ mianmwẹ. Mẹ rẹn sẹrriọ wẹẹ, ibiẹka ikhuo vbene ehia ya kpa vbe igue, iran rrie Ẹdo. Mẹ vbe họn wẹẹ ne iran mu egbe vbe a rrie Ẹdo ni. HIV vbe rre Ẹdo, ọ vbe mu egbe a rrie Ẹdo. Mẹ ne iran tie HIV, a wa ni wa mu egbe gẹgẹgẹ, emwi ukpo na nian, ọ wa vbe rre Ẹdo. Ẹ ya mu rre. Wẹ wa yo gha khian yẹn. Ẹmwẹ na khama uwẹ na wẹ ifuẹko ma ye Ẹdo dẹ igue emwa na. Ọ ye ẹmwẹ mianmwẹ. Ifuẹko mẹ a rrie. Ne uwẹ ya mu rre mẹ kha. I mu rre. I mu rre. Da, e mẹ ye nian, mẹ ma mu egbe mẹ a rrie okhuo. Da, emianmwẹ bun gbe vbe. Mẹ ghe ẹmwẹ okhuo, ọ mwẹ ne ọ ye uwẹ hẹ vbe egbe, a ta ẹmwẹ okhuo, u biẹ ghi yọ vbe. Sokpan, okpia khian mẹ te wa rrọọ wẹ ọ ma rrie okhuo. Te okpia gha rrie okhuo nian. Ẹwẹn wa do rhie o. Ihọn. Rhunmwuda ọnii nọ, idobo rrọọ. Ẹhẹn, ọ ma zẹ vbe oghọghọ na. I te ya rhie okuẹkuẹ rre na ya rrọọ. Ó wẹ te mẹ ye unu vbe nọ. Ẹ o, ẹ nọ ya bọbọ vbe nọ. Ya khe osi ni. Otẹ number one. Ya rhie ni. Otẹ, otẹ, otẹ. Rhie ẹre ba ẹre. Ẹdẹ ne uwa vbe ivie, iran wẹ iran gha do usẹ ne ọ dee, iran wẹ ikpo ẹdẹ. Eh, Amata. Hey! Hey! Ighọghọ ni wa vbe ivie o, iran rhie Ẹdo. Iran rhie Ẹdo. A wẹ te iran miẹn emwa ne ọ vbe rhie iran rhie Ẹdo. Ne I ya bẹghe vbene Ẹdo ye. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, mẹ ma yayi gie mẹ a ye Ẹdo vbe arria na, rhunmwuda iran wa mwẹ ọmwa ya ru odẹ. A, ibo khian. Ibo ẹko. Osanobua dia wa wa vbe ye Ẹdo. Suje. Ikpia ni rre ẹvbo na, iran zua. Ikhuo ni rrọọ, iran zua. Ọmobọ ọmobọ ni rre ẹvbo na, iran zua. Ọdiọn wẹ, ọ vbe zua. Ọmobọ, ọmobọ, igba ma ighele ni rre ẹvbo na. Eya, eya, eya mwẹ, eya mwẹ, eya mwẹ, eya. Ba vbe tie ọguẹ na. Ghe ekhue gbe a mu ẹn. Hah? Ke ni ke vẹlele wẹ jijijiji, vbene ẹwẹ na si zọbọ ya da. Ẹdẹ a wa gbe emwi ọkpa ne ọ wa sẹ ọwuẹ. Uwa rhie ukpo ọkpa yan, uwa wan yan lele ẹvbo khian. Ibiẹka ya fẹ wa, iran gha kpe ma lele ekhue mu ẹn. Hah? Uwa ya yan wẹ ya rhie ẹdagbọn wẹ wa. Ii, Jesu, a vbe tie owẹ na. Ena khuan idobo ne ọ la wẹ egbe na. Ọ ma, otu ni ọ ma yeye o, ẹ ye, ẹ ye o. Otu ni ọ ma yeye o, ẹ ye ga. Otu ni ọ ma yeye, ẹ wẹ ya gu mẹ guan. Rhunmwuda, erriọ ma ruẹ. Ne imẹ ya ya yi wo otu ni ọ ma ye, ẹ u ye. I wa wẹ ni bun wu, wẹ vbe ya wu, godia. Ye, ye wo ye, ye wo ye. Wẹ wu, wa wu, you go. Ọfọ. Ne ọ wu ma sẹ wẹ. Wẹ wa wu, ọ wa ma sẹ wẹ. Agbọn wẹ ye na. Ah. Mẹ. Ọba. Ihe emwi ne ọ rre ọvbọ nian. Ihe emwi ne ọ rre ọvbọ nian, I know. Uwo ne u khu mwẹ fi ore, wa khu mwẹ fi ore. E do a lele avbe ikhuo ni ma ma. Avbe lady ke widow hia ne ọ rre uwẹ, ya i gha lele iran, I do mu emwi iran, I do da, ya i da nẹ, u do mu owa na, u do rhie ẹvbo okhuo. Ẹtin wẹ sẹ, iran nọ rọ nọ. Ẹhẹn, ọni wa ma vberriọ. Ne ọ wa mu emianmwẹ ma sẹ wẹ, wẹ wa mu emianmwẹ vbene uwẹ ye na, ọ ma sẹ agbọn ne uwẹ ye na, ne agbọn wẹ ye na. Ah? Brother. Wẹ rre agbọn nian, ne ọ wu ma sẹ wẹ. Brother, ọtẹn emwi ne ọ tama wẹ, ne uwẹ ọ wa yan unu na, ne u miẹn na si obọ ẹre otọ. Good one. Talk. I talk. Who are you talking? Awẹ. Wẹ. Uwo ghi ma nọ rhuọ yọ. Ẹ, rhunmwuda ọtẹn mwẹ wẹ na la owa na at all. Not my sister. Mẹ wẹ gualọ rre. One day she gone me. Ah, she gone, she gone. I will come follow you do. You come get belle. Awa. Uwa si kan mu mwẹ. I kue, I vbe ru. Rhunmwuda imẹ, ẹ wẹ na rre. Ẹtin wẹ sẹ, irẹn ne ọ rre wọ nọ. Ah, ba. Ah, awa. Awa. Go be gbada. Go, go, go. I go back for the back. Eye o, eye. Ka bọ danmwẹ nuẹn. Ibiẹka ya fẹ wa gie wẹ khian vbe ẹvbo. Ew! La wo wẹ iro, vbene u mudia mẹ sẹ wo. Mudia mẹ sẹ wo, I ma rẹn eke ne khian lẹ yi, ọghe okhuo ghi tu ẹrriẹ. Wa rrie ovbi mwẹ, I wa rrie emwa. Emwa wa. Iwẹ ni wa mẹ, iwẹ gbe mẹ. Right. Right, bro. Yeah. Wẹ na? Emwi ne imẹ ru na. I ma ru na. Ukpọkpọ. Iye ọkpọn. Wẹ vbe ru na. Ẹ, ne u bẹghe ma re na na. Ọ ghi ma wẹ emwi ọkpa lẹ, I ma ru ẹko wẹ yọ. Ule wo. Ma ni yi ugbo ne wẹ a de sin o. Ma so wa ma, le khe ma. Yu ugbo. Ugbo wa ugbo. Wa ka mu wẹ ne ọ rre a jọ wa, ọ do le vbe ẹkẹ wẹ. Imẹ dudu wẹ ne ọ do le vbe ẹkẹ wẹ. Ile o. O, kha mwẹ. Ẹ wo kha mwẹ. O wẹ le vbe ẹkẹ wẹ, le vbe ọkpa ẹmwa. Ẹso ena nia. Ọ wẹ mẹ nọ. Iye di le khe mwẹ. Hẹn, baba la eso ni mwẹ. Levba sẹ evba ni. Yo gbọn ọmọdé ọmwa rhọkpa. Wa rhie ọkhuẹ. Unu ọrhe ne ọ gua. Ẹ o, mẹ gua. Ya, wa mẹ gbe, wa mẹ gbe, na mi rẹ ya ta nọ. Ẹ ti akoko na. Ah. Ide ya na, wa do gua le do. Ya. Ya bọ, ya bọ nọ. Ẹ wẹ na sọ nọ. Wa ye vbe. Ẹ? Ba ke na mo sẹ nọ na nẹ. Ile ba, awọ rẹ kugbe ọmọ do de ba ni yẹn. Ile o. Ma wa. Ẹ o, lare ibiẹka na bẹ. Wa lare mwa na. Wa mu wa ya bẹghe. Wa bẹghe, wa gua tọ. Iya. Brother, u yi gue, bo khian o. Brother, u yi gue. Wo tobọ vbe wa rrie ora. U ma ru ya bẹghe. Imẹ gha gie ọkpa usun wa eva na. Wa gha yo. Ya wo wa hu erha wa gha yo. Levba sẹ evba. I mu egbe do, ọtẹn ne kherhe wẹ ne I do gu irẹn wẹ okhuo ne ọ khua vbene kherhe. Ọ ya mwẹ a rrie erhan rhunmwuda ne I miẹn lo, ya rre. Ra you go. Ẹ gui o. Hi. Ẹ gui o ki mẹ tie na ya re. Ẹn, vbene uwẹ wa gba sẹ na, eba wẹ yeye do ya gu ọtuẹn ne kherhe, u ya mimi, ya ru emwi kpo. Hi, emwi ne I rhie ọna ha ẹre wẹ, vbene uwẹ i vbe zọ sẹ na, ọ keke, ma ni vbiẹ ne uvo na ya, keke vbe ọtuẹn ne ọ rre Ẹdo. Mẹ vbe a die owa wẹ, mẹ vbe do bu uwẹ a ghọghọ vbe owa. Ẹn? Mẹ, e ya rre usun emwi ne ọ si ẹre na wẹ I rhie do ya gha die ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ mu igho ne ọ khua mẹ do ya rrie okhuo vbe ẹvbo na. Brother, u yi gue. Brother, nene okhuo ne uwa rrie, mẹ vbe họn. Awa o, I tama uwa, ne uwa ya mwẹ mwẹ ye owa ya rrie ẹko. Awa, I tama uwa o. Ẹ o, vbene uwa gie vbe ẹko a rhie ne uwa ba, uwa ọghe ọkpa sẹ uwa eva nọ. Oghota ọkpa sẹ uwa eva, Jesu wa emwi dan. Iya. Dọlọ hia te ọmọ wẹ mẹ. Tuẹ. A ọmọ wẹ. Wẹ na mwẹ oha na. Osanobua mwẹ wa emwi dan o. Ya ya wẹ ru. Ọmọ usẹ. Iye mẹ ne ọ si enu na wa wẹ tafia. Wẹ tu ghẹ mudia vbe ọ tama imẹ ghe okhuo ne ọ rrie. I tama mwẹ ne ọ ma ye ẹdẹ mwẹ ne ọ ta. Na mu nu wẹ gho da. Unu ya kẹ rrie, oghe wẹ ya ta. Lele ne ọ rrie wẹ. Iyo ni sẹ ye vbe. Te ọ be wa o. Babe. Ọmọ. Iyayi vbe ọmọ de vbe a na rre na. Gba ikpe izo ọkpa kan na to ikpe ne u rrie. Ẹ vbe de vbe a re. Ire ne ima ru do guan, zẹ vbe ọtẹn ọkpa ne ima fo. Wa ọtuẹn. Wa ọtuẹn. U sẹtin vbe ọtẹn. Wẹ sẹtin fi ọnii werriẹ, Osanobua yi ima eva ra ọtẹn ọkpa nẹ. Iyayi wẹ. Ẹ tu mianmian. Ne u yerre wẹ. Ovbi erha ma khin. Ọnii ọ sẹ ẹvbo na, erha ọkpa ọ nọ ẹko ima eva. Ghẹ ne I tama wẹ, eso. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a sunu da ima, ẹ ghi ye la ima ẹkpo, rhunmwuda esagiẹn ọkpa ma vbe khin, kakabọ ye ekhọe mwẹ ya wẹ ẹvbo, wẹ ru esagiẹn. Ẹn, ẹ vbe iye mwẹ. I ju ẹre do la ẹkpo te erha mwẹ vbe iye mwẹ. Han? Levba sẹ evba, iye na ka vbe do biẹ khẹ iye mwẹ. Ighẹ, eni ya gberra nẹ. Levba sẹ evba, wẹ mẹ didi mẹ ne ọ sẹ owa na, ọ zẹ na do a hẹn evọ mobọ vbe owa na. Ma da ghẹ iye mwẹ biẹ mẹ nẹ, Osanobua ke do gbẹn iye ru. Emwi na ne uwẹ wa ta na, ọ na si ẹre ne iye mwẹ ma na dede wẹ mwẹ wẹ ye ye. Ọ ma wẹ mwẹ wẹ kaka. Rhunmwuda iye mwẹ okhuo ne ọ ka vbe owa. Iye na ka do biẹ khẹ iye mwẹ. Ẹ o, imẹ ne wẹ ọta kpa. Vbe ima mobọ sinmwi nene ọdiọn yi na, rhunmwuda owa na. Ah, otọgbo. Dọghe owa nọ, dọghe emwi okọ ne ọ rre ugbo nọ, otọgbo. U sẹtin viọ nian, sokpan ne ima yin vbe ọtẹn ne ima khin. I gele ru ẹmwẹ vbe ọ ghi miẹn ẹmwata. Họn, ẹ ghi ye la ma khin. I ma yin ọkpa ne ima khin. O de te mi na, sokpan ma ghi miẹn unu ya ta rre. Eu, eu, ẹzẹ Bennett o. Amẹ, u ma vbe ọtẹn mwẹ tẹ? Imina na khin na. Iran wẹ kakabọ wa kpa vbe ọdin wẹ, u miẹn ima vbe ọtẹn mwẹ ma je vbene ima kue na. Ọkpadi ne ọ khua gele na khin. Ma i yayi. Ọ khẹke ne u yayi. A miẹn emwa ne a ba fi werriẹ vbe agbọn na. Emwa na vbe a ba fi werriẹ, vbọzẹ ne I khin na vbe sẹtin fi werriẹ? Ọtẹn mwẹ nọ na. Wa miẹn iyẹn ne ọ ma, iyẹn ne ọ ma nọ. Sẹ o. A vbe tuẹ. A vbe tuẹ wẹ. Usiẹn ni ivbi alẹvbe, ọ ya mu uwa sisi ẹbi o. Ọ mu uwa de diguẹ, wẹ iro lade ne ọ mọ rrie, okhuo ma he ru, okhuo ma he ta. Ọ tu mẹ ma fi ẹkpo kẹkan, ne ọ yan ma rrie ma rrie uwọnmwẹ nẹ, uwọnmwẹ ghi gbe ne iyẹlẹ vbe ẹbuko ni, iro la ọdẹ ne ọ mọ rrie. Awo wẹ irẹn ovbi ne ọ sẹ ọmwa khian ghe ọna ma vbe odẹ, evba ya ru ọkpa kọ. Ni okẹ do rre. Ẹsẹ, kọ. Ọ sẹ wẹ wo wa vbe rre ni. Ọ mẹ rre, wa mẹ rre, edeki nọ dẹ gbe di. Kọ, kọ, kọ. Ye yi wu de bread gi ma. I dẹ rre, ọkpa eva ne iran rhie fo ni. Ya dọ vbene uwa mwa na. Ha, ivie ne uwẹ ta na kpa. Wẹ wa ye do wẹ bread ne uwa dẹ iran wa rhie fo ni. Egbe vbe rhie ma nian. Iya! Eni ma ni vbe rre igue na ni ma vbe danmwẹ bread Ẹdo. Ah, ah, e bread I na de bread ke do rre, I na vbe dẹ ne uwa mwa na. Ọkpa ya khin. Ọkpa. Ebe iran na wẹ bread ya fẹfẹ. Ọkpa. E bread gue vbe ọghe do logha. Ọghe do ghi gue ne ọ rre eghogha ya tọn, ma miẹn ọghe do ne ọ rre la moto rre. Wẹ ma ta ivie ta, kera ne ọ dẹkẹ do rre kene ima dẹ vbe edian, ẹdẹ na wẹ ya. Ọ ma ivie. Wa sẹ wa uwu ẹdo. Ẹmwẹ alo bread mwẹ. Ẹsọ ẹkọ. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹkọ. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ. Yi. Abi ma bẹghe emwi ne imẹ vbiẹ, imina mẹ ye, ẹsọ ẹ. Iye do, ẹsọ ẹ, efoko ne wa rre obọ la yi, iye wa khian de vberriọ. Ẹsọ ẹ. Ogbobọ gbe unu na hin. Ẹ o, ẹ mọ ọkpọ ọbẹghe, a o mọ ọkpọ ọbẹghe nọ na o. Iye, mẹ a vbe ta sua. Ne uwa vbe ni tama ẹ o. I, ẹsọ ẹ. Iran ya gbọn khin igbo ne ọ ma togho, wan ma ghi gun mwẹ ye wẹ kẹka lọ na. Etọ sokpan isa giẹn o, agbọn ne ọ gha to. Ẹye na gu dia vbe agbọn. Ma vbe ne ọ ma ghẹ fe, ọ ghi dọgọ vbe ọkọ mọ da fe, a gha sẹ ọmwa gbẹrọ fo. Ẹye na gu dia vbe agbọn. Ọse mwẹ, imẹ mianmian ya tama ruẹ. Ẹni kere, ẹsọ ẹ vbe ifuẹko ghe ọtiọnrẹn, vbe ifuẹko ghe ovbi erha. Iran eva, iran ghi ye vbe ọdọ ọmwa ne ọ wa da rọnmwẹ egbe vbe ẹnẹ na. Yele. Ẹni kere. Gota ye ọmwa viọ vbe iye. Ẹsọ ẹ rrie ugbo. Yi. Iye Osanobua. Ẹni kere. Ne uwẹ miẹn na kere nọ. Iwe ọse mwẹ, kene imẹ wa ya ke Ẹdo rre. Ẹsọ ẹ vbe ifuẹko ghe ọtiọnrẹn. Iran eva wa ru vbe akun vbe amwẹ. A ma miẹn igba khian, ẹsọ a rrie, ifuẹko a rrie ugbo, ẹsọ ẹ lele, ifuẹko a rrie ẹzẹ, ẹsọ ẹ lele, ifuẹko a khuẹ, ẹsọ a, iye a de emwi ne ima miẹn. Ẹni kherhe. Te ọmwa ne ọ ma eso ẹvbo ẹvbo na rhunmwuda ne ọ wẹ mu ne ọ ma si ọmwa. Ya, wọ vbe tọ nọ na. Eso ne ọ yin vbe ne ọ mu ẹre gbe otọ. Eso ne rhunmwuda. Larre ọse mwẹ ghi viẹ. Wẹ yayi wẹ ikun iran na tọ. Iya, vbọ yi zẹ, wa mu ta. Rhunmwuda, eso ẹ, okhi dan, ẹ nọ. Ọse mwẹ, erhunmwu ne imẹ vbe na ne iran, ne ikun iran na, ne ọ sota, ne iran wa ku ẹvbo ne iran na khian. Erhunmwu ne imẹ na ne iran ni hin, na rrie ugbo, ne u nẹrhẹ ne ọ ghẹ vbe do gu vbe uwu. Egbe wọ mwẹ o. Eso, eso, eso lẹ bẹghe ba. Eso lẹ nọ vbe ya khian, ọ yọ. Uyigue. Okpia. Uyigue. Uyigue. Ya. Uyigue. Uyigue. Iya, Osanobua. Uyigue. Ogia fana. Emwi ya ma. Ah, a tuẹn te a ya dia zigho vbe do. Ọ ma ya ẹre. Na oya ne ọ rrọọ mwẹ dee. Oya. Degbe oya ne ọ ghi gbe ọsunu. Mẹ ọ ghi a ya lele ọtẹn mwẹ wẹ, emwi ukpo ne ọ khua vbe ne kherhe vbe Ẹdo, ya gha dee, a i tu sukuru igho ne ọ mu mwẹ. Ẹ, mẹ ne u da do tuọ na. Wẹ ne igho ne ọ rhie mẹ. 10,000 naira. 10,000? Ọ rhie mẹ. Ẹkpo isisi ne ọ gbe. Ẹ tuẹ kherhe nene. Ọ rhie mẹ. Ẹ? Aya ẹ. 10,000. Oyẹ. Ai, wẹ ni ta. Vbe ọ ghi gu igho nuẹn? U ma ghi a rhie azigho. Vbe ọ ghi gu igho nuẹn? Vbe 10,000 khian sue a ru? Ẹ rhie nuẹn. Uwẹ wẹ ọtẹn mwẹ courtesan. I ma emwi ne ọ khin. Sokpan, ne iwinna ne ọ winna. Iwinna rriọ ba nọ iwinna na na ha ye nene 10,000 uki agba. Ọrọ, imoto ni gbẹgbẹ nọ fi vbọ na miẹn. I ma kha o, ẹ ya mwẹ yo. Uhunmwu ọ ma rẹn. Ọkpa vbe ya rhie azigho. A risk you have to take. Da gẹghẹ ne u vun ye ni ọ gha khara kua wake up. Mẹ miẹn egbe ekhọe ne ọ wegbe vbe na dẹ. Mọ sa ba ma ya wẹ ritual. Ana. Afa. So, wa stood there, wa stood there. Ana. Ma si ọtẹn mwẹ nọ. Tọ na. Nọ, ẹ na guan kan na. Na guan kan na. Ọ, imẹ rhie igue dẹ, iran do gu ima wẹ igue, ọ ya lele mwẹ a dee. Bros, ọ ma rhie igue. Kọ wẹ si. Wẹ si. Yeah. Igue. Ẹ sọ wẹ. Da, okua orhunmwu yẹn nọ rre na, a nọ rhie ọmwa kia, enu kua ye na. Ha, Osanobua, iran ya mwẹ vbe ritual o. Iran wẹ. Okhian wẹ ẹre na ye na. A vbe gbe, a vbe gbe wẹ. Do mi hu ya. Lawo wẹ imẹ o, lawo wẹ imẹ o, enu mudia mẹ sẹ wo. Mudia mẹ sẹ wo, I ma eke ne yan lẹ ye, ọghe okpokpo ye tu rẹ vbiẹ. Ugun mwẹ. Ẹ, ugun yẹn ha ni, mẹ nọ fua ni, ọ yo, ya mẹ nọ fua ni. Ehe, ọsẹ. Ẹ, ọ, ehe, gun mwẹ bu ẹguan, mẹ ọ rriọ ni. Ma ni nọkpa ni ne ọ ma ta bu ẹre, ọ i wan kherhe. Mẹ sa fua, iran wa mu ẹbọ gbe ẹbọ nọ rẹ. Sẹ ya, sẹ ya, ma ni ne khui nọ rọ ni, dẹgbẹdẹgbẹ ya dọ. Ọni, ẹ mu yin, wa wa rri, ọ gberra gbe igbẹ. Mu, de nọ họn ọghe, ọ kẹkẹ kpa vbe sẹ obọ na. Yo, a wẹ ye pẹnti ba wẹ. Mẹ ne visitor, u kpa ya wẹ kọ. Visitor, I ka ma wẹ nẹ. Wẹ ya ni, wẹ ya ni khana. That is to say, no free, ẹrú gbin agiakpa. Ukpa, ọmọ ẹgba o. Ude. Awe gas, wo pa awe gas. Aye. Ya vbe kina. Ee, u wẹ gọ vbe sọdọ, a tama unu de ta wa ghọ. Ọ vbe mu wẹ gbe nẹ. Ee, ọ na vbe kin. U ma bẹghe okhuo okpia kpa nọ lele uwu igue a dee. Ẹ okpia ni nọ lele uwu igue a dee vbe ẹvbo na. Imẹ te mọ kọ bẹghe. Okpia ni mose gbe vbe ọkhuọnmwa. Ọ wa khian vbe okhuo, ọ ye bọzọ, bọzọ, bọzọ. Ijo, gbe fọ wa gu mwẹ guan ni ọse. Ei, rhunmwuda, imẹ na rẹn ọmwa ọkpọrọ. Unu mwẹ mẹ wa bẹghe, imẹ na wa ru ne wa tama mwẹ wẹ, lahọ, ivie nọse mwẹ ghẹ gba khian mwẹ. Rhunmwuda mẹ wa ghe, mẹ wa ghe, wẹ ke mẹ wa ghe, ekpẹrẹ ọghẹ ni. Emwa hia mwẹ wa ye, rhunmwuda wẹ wa mu yọ, ekpẹrẹ ọghẹ ni, my sister, ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ ma, ekpẹrẹ ọghẹ ni, ọ bọ ọmwa yo vbe. Ẹmwẹ wẹ sa unu na, erere, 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 wẹ judge wa ru wẹ, mu wẹ da ha. Ọmwa agbọn vbe guan, wẹ ne emwi vbe guan, ọmwa ye. Ẹ o, mẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ wa gbe gue ini ẹrẹ, ẹ o, ini ẹrẹ kẹkan, ini ẹrẹ. Wẹ ọ tie ọghẹrẹ, emwi ne ọ rre ototọ evba. Emwi ne ọ rre ototọ evba, wẹ a ban uyọ ufe. Hello. Beautiful ladies. Eni mwẹ ọre Efosa. You can call me Efe for short. Vbọ eni wa? Ẹ, okpẹ ni ke lele uwa sin, wa ya gberra eba ọse mwẹ. Ena wa lele uwa na ti uwa, ọ ma rre khun yẹn. Kẹi, I judge wẹ, ẹ, uji gbe ne egbe ma khọ ni, ne egbe ma rran ni, ọ wo ne a lele ma da. Ẹ o, no, not at all. Ẹ o. Wẹ sẹ, ma sẹ sẹ. Ẹ, wa mose gbe. Mose. La ya nọ wa tọkpa. A wa vbe ni wan nọ kẹkẹ yọ. Uwa eva, bi nẹ, u yi gue zọ si wẹ. Ibẹko fo ne rere gba mu. Ọ gha lele ọmwa mu yi. I said it. It's I. Na we ede no tell me ma re. Na we tọmọ ni sikọ wa. Ọ ya ta. Hey. Ẹ o, u yi wẹ khama wẹ ghi esi mọ se a, ẹ ko se. Yes, but I ma believe it. I ma yayi. U da we ni iwe. I like you.